Puila no phung kaham jotono no hain hai lam sopiran ta kaisa katal blogo tabuk hingke ang phungni nog jai khai tongo gunda rok bisna rok chawai paikha tabuk super ni ri rok no thebi jai khai tongo hingke thebi tongmani no lakten bwsai phainai tester na juragar basai tester hingke tester tongmani bagui bijing thaga hingke rutok sini rutok maliya hingke tisa ang samungo phaibi jawka hingke bongno thangai songoi ke tamo tester mar mangkha hanai hingke phone boro kalangjang bagui phone paikya hanai bo toni mari khe lakten bwsai phone o jaga o tong mani ta phone paijero hanai bina ringtone hingke pore tabuk ang rithepma jaga bijing thaga hingke tabo kaisa kaisa ke joto samung pai sini hanai lakti song paijak bola bagui answer nyobai ngondi hoka rwinai samung khlai tongmani ta hingke o carpet tison pori furu bomani hingke horok kwchang hanai bo khulukjak liya hingke tak tisamani sida hadului pura mare ekdom abo tisaya hingke bo hadului tisaka bo hadului hingke tisaka tisawai phari regana filasa hanai pharmani sida hadul dufung dufung soga pura markhai nok pharnani hingke bisima markhai sajago ang baja baja pharna jar nangjago ani kheno baksa ke hambai tir ta nama honta sorry baya hanai bisima sujakai kongoi si pharna nango hanai hingke tabuk hingke ribo chomi ribai sinai ri kwbangma sujangai tongo hanai ribo ego duite duite gabla kaisa balting kaisa ke sar chomi langkha tabuk hingke ri chomui kaisa kaisa ke sui pai sinai hingke ang ri sumarok nukha hingke normal mo jaga na bagana boskango ang ri rok suliya tabukha kaisa ri sui sinai hingke ulo khe camera off khai ang tei bagi ri rok no sui pai bai sinai ta. Tabuk hingke ri suya koi paikya ri suinai je thajing thebi galangmani je katal sujak abono ang tabo almari dana hinai wngoi tongo ta sujak bo almari derbai sinai kwb katal ko hingke yang fataro hingke naidi tep jaga torinani bagui yang ani rok lambaijak hingke tep jaga torna bagui ma bai laktin bwsai samung khailaimani yang ancharai khe bini juta kana chesta khai tongo juta kai himnani nai tongo bo tabuk tori phaikela tarak taram bagui bo amte hai juta kawi himnani chesta khai tongo ta emne khe to bini juta sob somoi fita ganang buru ganang mangse hingke bo tabuk ani kanan chesta khai tongo yang ang mamu songoi tongo jitendra help khai tongo ano mukhitong rok sairi tongo yang fulkobi songoi tongo yang gudok hingke taka fulkobi no seri tongo rakha fulkobi bai alu songnani hinai hingke jitendra khe moso gudugoi rwo berma suro berma se sida hain burung burung ro sukabo rusur dipu akaran bo berma ba kanyo 5-6 ta puti berma hingke khawis thanga moyo bo ngini thogo hingke ayang fataro hingke borok samung khailui lakti khe syntax suo yang ma hingke ingko nok rei bokhai ko piangan thangman pogis thaga hingke yang khe jitendra ano inhari berma akaran ready khairmani hingke an mama khe juta kai himna nai tongo hingke yang khe korni o tin nok agi thela nok tongman rok subai pai bikha subai bai nai kisa nokla kotor khai ta mama himi tongja jaka yang lakti khe ko syntax kotor mano tui se kalang thaka bin basai hingke bokhai tabo abono habui nai hui tong pura marka habui hun bo saplai tibo phai tong mala hingke asini no hui narak sinai hinai yang khe laktin bwsai oro tamjen tongmani godal chokhongmang se oising godal bufung se sabai sikai wasibo baijak thangka bo ta kaisa godal mari khe bono o jaga pala tongmani ta hingke onko rojong hai wngoi tongkha kisa abono bo sabai tongmani ta hingke bini tuk tuk ni bo charge rimani jat khaina kha bo o jaga o tabukhe masong o ma bolongo sang pogis tongo masong bolongo laitana thango hingke laitana thangmani phaikya ko phailaini borok dol dol jona khainai phailaikha phainai jan jan mukhitong bagai nalakhe hingke lai khe tojoton mana baikha hingke yang kan mama maisa yan bagui bin bagui nogono homemade makem khai tongo tv rogo nongmani hai makem khamis thaga o jaga puila sejak tongmani bono rwkha hingke kani rok chakhana hingke brr brr khe khitar hoka hingke tei bad baki seri tongkha ta dul khajak khon taka bufa phaima kateri rok thar phaitiro bo bufa tamui tongo tukui paikha hingke tabuk nan mama no khe tukurliya hain hai bono roksimi swlainai pen kanri moja kari rekha kongrai kuchugui tongo bo hingke tak mono thana hanai ang khai ready wngna kha lakti bekani mono thangra nako bin bagui bithina hana juta kari mama juta
Mono birisa sok melo BJP flag mang thas ka theba jak ala nai thatok no joka dike theba jaro tobo batin flag ni bagar pange ta alka colorful kaza kormo ka khrang rog khati sar nang kam BJP rong ni ke mungsasak rok phanya ke nam baga theba jak para mar khai hela bre kwan sa khai an hisap khaji juta panya ini hab lagi kata aku hengkai juta kemana jaga kai maya naik choice maya juta je kom jaga juta dukan pan juta bakeri asa kom aja kasih kaisel sajak tong kapo rabios nih bagai bazar kai be aku bayi tahu hengkai bitirong nawa kepilih jonggo eko lakten musai pajak bona panya bagai hingke seng boy baksa thangla jonggo tahu hengkai seng sok pai kya ayo mana tam sih kamu blok dang kamu dag bangala dur Children Park wais pan leun bosana tuh mas apa ya ko Children Park wang kun pan le kere bo bolong ruar rok tongnya tong tutup sibuk rok aw angka tahu seng hanya hybrid so sok pai kya ko flag khana tong putam jani bo eko nago sok pai kya tahu hengke Chinong kai mutri thangja amse thuya bo thuna hinchi ano logeria lakti bai thangwa amse thuya bo no phone kok sajak se man phai kok sai jong saba jani henke nago sok pa ke tam tu bukha nai ti aisia hani mori tu bukha hangkai dud bai rok sa chano hani dud tu bukha henke tai bin bithi rok hangka bai cream kasar bo bai ni bagi cream bai thana puro malai nyai mane hapa nyai nya hangkai ko Adi porok ang sewo ko sewo ang sama niu wan sa tong khini hai so program ni kok sala jong layu bor khai hangkai ni bor je mamu song man pai thang ma kya tabu kutisa song na nai mani ma song pa ke pam baga song liya ma tam mu song ka nai ji nor tabuk kini ma song lai tam tu man Maka jeng rok lai mai shar na hane yang beri hidu man na baga hor sogu jong oi yang beri jong so pajak der sobutui lai phang bai tha horni sar dosa tano nai jongo TV nai jongon mama ka thuma se bas jao khai ko bo thuma se ti se basa jao ka ke botak thuglak bostu lo asung na khai ke lai nya ta bong sai jong mai se bo mi ab sai ti ni bo sai mai se bu pa ka to mung tri thang man ba lok jagi lori ke bo angkai bong logi ang bo TV nai jong khata thuya po hungka ba yang khori rak khiklai ra ba kya tulsa ka berja to no mora nyari ta tini ni engka am so tulsa ka berja ri khiklai ra ba kya amne ke to nok poriskar no kunungya engkai antini ni blog asuk jora tuinyo norok nai nyai buk te haima tongja ba ke comment kai sadi engka nora no bothre nyogu man khonai ko bothre thayo thaskai hengke jara ketal nai jong nai rok jara subscribe khai korok jotono ani channel no subscribe khai ba jitai nai jitai like ka share de jotono no hor kaham